Anya laki din! Okay, sir. Bye. Sino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Sabet, bakit? Ay, ti kumarek lakay. Kumare? Kat no sir, ti awag mo ken kuana. Unay kan Joel. Saludsudam met aminan. Andaman siguron planom dita, jak amo. Masapo la rumor ka kabayatan ti panagsarita yo. Confidential nga rod tinagsaritaan mi. Saan amabalin amaamuan ti uray asino. Ang mga nulending, wan nulun mananday ta. Inton kwan, agparikot kanto manan, no panagbabayad din. Insarden kung dagita loan kas lakay. Anya laki din. Siguraduam lang. Hindi kaya't nga damanin umay agsinger diti balay. Wen awanan. Fully paid ti loan kan lending ko anya. Adaak nanang. Anya ti masapul mo, sabay, tanak ko. Ada ka din ni Hilda nanang. Adda trabaho na ita. Nasaya at mat nga rod no kasta nanang. Mayat ti timing ko. Awan ti kontrabida a babae dito'y balay. Ay, anyat ko nam. No anya ti nangagyo, iso day jayon nanang. Ay, anya ti kapeyo? Amo ni ading mo ti agdiskarte. Iso asaan kami amaawanan iti makan dito'y balay. Ay, kat mayat makikapeak nga rod nanang. Manakman no naimas met lang ti kapeyo. Agpakada ako nanang. Nakita ka naggapo kay ti silad ni ading mo, Hilda. Ay, kuha nanang. Anya manan tinalam ijay. Awan na, anya kumangay ti alaag ti tananang. Sigurado ka? Pagan anok ngay met dagita gamit dayjay ahilda nanang. Addala kinita. Sigurado lang. Tamangan no ibaga namanan nga damapukpukaw agamit na. Ni nanang met. Anyat pagkitkitaan nyo kanya kaya, agtatakaw. Ay na anak ko, ibagbagak laeng. Saan mo ta kayat asawan day tangagtatakaw ka? Jakla kayat nga agapa kayo manen kin no adda mapukaw agamit na dita. Naksayan mo ti kape nga indulin ko nanang. Asino tinangkasay? Bawal mo't kada kayo ti instant coffee nanang. Ay na, imay ni manang mo asabit itay anak ko. Katrin namanan na ti kape. Anyat ginagara na diti balay nanang. Awan mo timbaga na, imay laeng nakikape. Naimbag man ta di na inala tinagyan iti ref kan cabinet nanang. Di na mo't pagan ano anak ko. Itaman pa'y. Adda siguro mo't ati abastuda. Nasaya at mo't nga rod gimatang damot nanang. Tapno di na pagpalinan a grocery store ti balay no kastang umayda. Agrubata ko, Joel lakay. Sikapay laang timaka mo kadagiti ubing, Sa dino ti papanamaya. Adda kasarita kagayim ko. Anya nga ito yung naka-envelope ng bag mo. Oops! Mutoy day tanga envelope. Na, Saan naparakin ka day ito anya? amangan mo't no papeles ti lending day ta. Saan? Mamin ano ka di nga ibagakin ka nga insardeng kunday ta alending. Alawanin. Agrubot kang rodan tapno makaawit ka adagos. Mapanak iti garden inton madamdama. Awan kadwa iti ubing iti balay. Wen, anya ka lakit din. 2 hours lang ang arumara. Agsubli akmet la adagos. Dahito ti isaldak ka na kayo, sir. Itulo mo ti dagaday tayo awat mo, sabit. Wen, sir. Saan mo ta Hilda tinagan mo? Ni ading ko dayta, sir. Ay, sana mabalin na. Apay nga isaldam kanyak ti titulo ti daga, saan mo't anakanagan king ka. Di kay madanagan, sir.
Saan kayo nga itarayan? Ang mga nagreklamo ti aking kuko iti daytoy at itulo. Anya kay lakit di matan, sir. Kabsat ko nga rod ti akin kukwa iti dayta at titulo. Napagsaritaan min ti may papan iti dayta abanag. Siguradum laeng, tadyak kayat ti gulo. Wen, awan pagdanagan niyo, sir. Iti jukit din ti kwarta. At lumalpasan ti saritaan. Good for 6 months laeng dayta ah. Wen, sir. Kalpasan ti innom abulan. Isublik ti kwartayo. Agraman interes. Amuyo mat ti cellphone number ko. Nalakalaang akontakin naknukwa. Lakay, mapan mo man bagkatan ti doa karton ti groceries di ta tersena. Groceries? Wen, abasto tayo iti doa lawas dayjay. Nangalami ti kwartangin market mo. Awan pa imot inlako tayo anateng ah. Siyempre, nadiskitarak. Pangala ako mangay no bilang. Ay, madanagan akong bakit. Nagadulakit din adramam dita. Amangan mo't no illegal tinagkapan ti kwartangin market mo. Illegal mo't asasawam dita. Anya lakit din aya. Wano saan amangan no nagtaod day ta iti takaw. Saan nga road? Nagado nga ibagbagam dita. Mapan mo kit din bagkatan. Taamangan dong tudong. Matidtidan day kaya sigurado. Sapay karton laang tinakaikargaan na. Amangan no maipurwak ijay. Hello? Kumusta nga iti bayad mo, sabit? Alpasin tin na mabulan na saritaan ta. Sir, mabalin ka di nga ikanak iti makalawas apawayway. Inna mabulan lang ti saritaan ta. Ururayak ngamin ti pagbayad ko kada kayo, sir. Kaano arog nga agbayad ka? Ikanak laang iti makalawas apawayway, sir. Agbayad akto kada kayo. Sige. Ikang kay ti makalawa sa pawayway. Ngam sigurado may subli ti kwartak, agraman interes na. Tapno may sublik mo tayo, dahito titulo ti dagang insaldam. Wen, sir, di kay madanagan. Agdiskitarak iti ibayad ko kada kayo. Di kay madanagan, tadyak itarayan ti utang ko. Magkapi-kapay ka ba, guys? Agyamanak kabagays. Anya nga mina ang tigagaram. Amangan kunagno kayat ni Hilda nga ilako ti dagana ije laod. Dahita tijak sigurado ka ba, guys? Saludsudem tuman no niya ti may bagana. Agbirbirok ngamin di anak ko iti daga apagpatakdaran na iti balay na. Nalagip ko ti daga ni kaanakan Hilda ije laod adi na maasikasaw. Wen atabisi iti negosyo na. Idi pa'y aplano na amulaan day di adaga iti nyog. Ngam di na mo't masangaw. Wan nga raw. No di na maasikasaw ket kayat na nga ilakaw. Ibagam to kanyak kabagays. Sige ka ba, guys? Ibagak ta itex nantukan ka no anya ti desisyon na. At damo number mo kwa na. Imay na angkal mo duming dito'y balay itay, Hilda, anak ka. Anya ti imay imbaga ni Uncle Doming, nanang. Imay na sinaludsod no kayat mo kano nga ilako ti dagam ijay laod. Agbirbirok kano nga minti kasinsin mo iti pagsaadan ti balay nga patakder na. Ay saan, nanang? Diyak kayat nga ilako day di adaga. Kaano di mo matmasikaso, anak ko? Adanto ananang, agpamula akto tinyog. I-text mo nga rod kin ni uncle mo, asaan mo nga ilako day jay. Wan nanang, ada planok iti day di adaga. Makumay kumaklaang saan pa'y anarugyan? I-text mo nga rod ni uncle mo, tapno am muna. Tapno agsapol dalaangan iti sabali agatagan da.
Napay ka, day. Jak mo tan makita ti day di laod nanang. Anya? Mapukpukaw ti titulo ti dagak. Nay, asino kumangay ti daduma ang mga anak ko. Ang mga nuad dalaang dita, di mo makita. Mabalintag sa ludsod, tata. Anya ti masapul mao nakaw. Amuyo ka din, no? Sino tinakanagan iti daytoy at titulo ti daga? Ay way, ni Hilda, kaanakak dayta. Apay nga daken ka ti titulo ti daga na. Insalda ni Madam Sabet, tata. Anya, insalda ni sabitken ka ti titulo ti daga ti kabsat na. Wain, hindi pa napalabas alawas ti Judith na. Ngam, narigat mo tamakuntak. Isa nagdesisyon na nga umaya dito lugar yaw, tata. Mabalin ka din nga isuro yaw, ti balayda. Tapno makapagsarita kami. Ay una, diretsom laeng to'y kalsada. Jay kakaiso na abalay ti murdong ti kalsada ti balayda. Nagyaman aklaw na, tata. Awanan yaman na baraw. Aywan, kukwak da ito'y atitulo, sir. Hindi pa napalabas nga aldaw asap sa pulak. Insalda ti kabsat mo day tati tulo kanyak, ma'am. Nagloko mo tanday di ama ng sabit. Isalda na ti saan namot ako kwa. Wen nga rod, ma'am. Ita, marigatan ako namang singir. Mapan kalaangan iti ayanda. Isurok ti ayanda kada kayo, sir. Wen man, ma'am. Jak amo ti aramidag. Nangaruna kit saan namit ako ko ti insalda na. Inton sumaruno, di yun akseptaran ti titulo no saan nga isuda ti nakanagan. Wen, ma'am. Lesson learned na ito'y kanyak. Doon sumara no, agbalinak nga stricton. Dahil ti kasasayaatan nga aramidan nyo, sir. Narigat ti agtalak itipada tayo at tao ita panawan. Anya tar aramidan day tao dito balay, Hilda. Anya pa'y kumamanang. Ang singir itibayad ti utang mo Anya? Awanan ka itibain? Isaldam pa yan ti titulo saan mo mat ako kwa? Ay ikwa. Agpalawagak ading ko. Ni sir ti kasaritam. Nagturod kan tomat. Bayadam ti utang mo. Tapno maala kong ti titulo ti daga. Ipangaasi maading ko. Parikot mo dayta. Dinakman iramraman iti kalukwam. Indulin ko ana imbag dayta at titulo iji balay. Agasam man ta nagturod ka anapan na ngala. Awan, babain mo amang isalsal da iti titulo. Asaan mo mo't ako kwa si kasabet. Ipangaasim lang kay. Tulungan na ko mga agbayan. Pudno nga insardang mo ti lending. Ngamnay, tamot tan mangisal da iti titulo ti sabali at tao tinsukat mo. Tulungan na ko maalakay. Awan mo't maibayad ko iti day talukas. Ura siyak, awan kwartak. Mabuteng akto pa nga umutang tawan pangalaak iti pagbayad ko. Kasano nga rodan day talakay. Ipangmuspulsam Utang mo na ita, di rumbang laang ang bayadam. No may day amanang sabit tito'y balay. Di yu paspaster kan nanang Maiparit pa'y laang nga umay dito'y balay. Ang mga notil-tila man ti umay nalalaan. Payan anak ko. Anyat na pasama. Insalda na madgayam ti titulo ti dagak amapukpukaw. Anya? Imay itay dito'y balay tinangisaldaan na iti titulo nanang. Itaan nyo kit nidag iti papeles nga iduldulin nyo dita. Ang mga isumutan ti isaruno na. Ay, na yun day akap sa... Nalaing day nga agulbod kat. Inululbodan na ni Sir Lucas. Iso na isalda na ti titulo ti daga.
man pa iti makamo kadag iti upin. Mapanak iti ayan ni nanang. Talaga ang madepresa ko no kastoy lang. Na, ma-depress nga ibagbagam mo, tita. Maistresak nga rudan. Kasaritak ni nanang. Ang mga nuad na maipabulod na. Naban ka kano, matigibalayaw. Ban? Bawal ka ijay, gapo itinaramid mo. Sana mabalintikas na. Saan mo't abalay ni Hilda ti balay da nanang? Sigurado ang madanagan da, no adaman ng takawam mapapeli si jay. Asino, ti pagparparikutam. Makitam day ta abunga ti aramin mo. Agraman kabsat mo, awanan pa nagtalip na ka. Nanang! Nanang! Oh, anyat masapul mo, manang sabet. Adda ka din ni nanang. Madama ti panaginanana. No planom ti umay umutang, ununaan kan. Awan kwarta ni nanang. Diyak kaya ti may demanda din ko. Parikot mo matan aday ta. Kasapulak ti titulo ti dagak. Iso apa nga asim tagbayad kan. No saan? Siyak amis mo ti mangidemandakan ka. Uray kabsat na. Idemanda naklat ta. Asino nga min tinangibaga amapan mo isalda da dya titulo. No di kakat agraraman Pangasimading ko. Mabagti taklakit din ukas to ilang. Ay, saan man asyak ti butbut ngam? Sulbaram kit ni ti parikot mo. No amom ngamin nga awan tinam na mama pagbayad mo, isardang mo ti umutang. Mairaman akpayan itiray ta parikot mo. Talaga ang mabagtitak. May stressak na una yan. Di nakbutbut ngan kunakmanan. Nalaing kayo nga umutang. Kas kadamang isalda iti kumkumpurme. Gamno pa nagbabayadan, iba kayo ang may stress kayo? Iba kayo akas la mabagtit kayo? Inakdramaan akas ta Laglagi pam. Ano saan ka kumanga imutang, di awan pagparikutam ita? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Diti bakit? Kumusta kan? Ne, di mo imbaga nga agawid kagayang puldo. Uwan na ta awan mo ta. Anya ti awanan? Awalan pagtrabahuan may. Naa, apay ngay. Dagiti padam a minero ngay. Awan nga ro din bakit? San miya may tuloy? Tawan mo't pinanser may. Adda mo ti sigot a financer yo. Adda ang narigat mo't amadawatan iti basto. Nagsurrender rin, bakit? Iti anya makagapo. Yakman na mo iti dadya tao. Rupat kwarta mo kami. Amangan kit di mo, no day naramid yo, adi na nagustuhan. Awam man. Yung laki din. Talaga laki di arupat kwarta dadya tao. Andiyan ko na ti financial tayo. Manong Porto. Awanan. Alanganin lang. Ay sus, kasano nga ludin da tamanong. Kasano ti trabaho tayo. Amagi din no damamom. Amayat nga ag-financer. Tokmon. Awan manong. Imposible mo naman tamamom. Ano gayem mo abak nang. Tayo nalaka kumamadawatan. Narigat ti maadda ni ti imot kun rupat kwarta financer. Ada ni Manong Chucho. Ngamjak sigurado no kayat na ti ak financial. Adda magama mamom. Kasarita ma. Anyat amom ngay. Amangan no kayat na. O sige, kasalitak to no sa anin abi si Manong. Ado nga minti pa ka kumyakuman na daychay. Kasarita mo dagos ah. Tapno may tuloy tayo tinarugyan tayo. Financer lang ang tikuran. Sayang amin tayo dyan. Nung sana may tuloy. Anya tiyo may baga, Carlo. Diretsuen kan Manong Chocho. Amang ano kayat mo tag financial. Ha? Agsapsapol nga ni Manong Porto ti financial mi. Ni Poldo, akalugaran tayo? Wen Manong, Ibagam kan ko na, tayo suti may makisarita dito'y balay. awan ka no ulas na ya. Iso asyak ti imbaon na ya.
Ipalawag mo nga rod kanyak no kasano dayta. Kano kasano ti bingay. No magusto, di siya akon ti financer. No kasta, sikat ti mangyaruar iti kwarta, Jojo lakay. Wan Almira bakit? Siyak tagbali na financier ta. Mayot nga tamat dayta. Mapagtalkan nga ta, dagita tattao. Amok met kit din ni Carlo, bakit? Mapagtalkan mo tadya tao. Sika no niya ti desisyon mo lakay. Saan matsiguro ta kas no ipadas ta? No mapagtalkan dagita tattao, apay kit din asaan. Awagak nga rin ni Carlo. Ibagak nga imanugot ka. O sige, ilistam lang amin ti kwarta nga ititad mo kadakwada, tapno di mo malipatan. Wan bakit? Kasta talaga taramidag. Kasaritam metlaang ti boss da, ken ag-monitor ka, no saan ka busy. Anyati ko na bitayan, anak ko. Ag-financer kayo, kundi lakay mo. Wala nang, masino ba't kay titulungan niyaw? Dapuldo akalugaran tayo, nanang. Awan ka nung amin ti financer da. Amuyo mat ti usok, nanang. Kunak man no da financer da. Jak man amo, nanang. Ngam imay ni Carlo ijibalay idi na minsan. Kinasarita na nila kay ko, may papaniti day tabanag. Kada kayo, ano niya, mati plano yun. Mapagtalkan mo siguro dagita tattao. Bareng ananang. Nakita ka din nila kay mauti pagtrabahuan da. Isu ti mapandakitaan ka ni Carlo ita, nanang. Usto May mayat laeng no makita na nga umuna. Sakbay amang irwar kayo iti kwarta. Kumusta ka? Nakita ka din ni Jojo ti usok tayo, Carlo. Wen, Manong Poldo. Anya ka timbaga na. Imanugot ka din nga iso tagbalin na financer tayo. Wen, Manong. Pindisita mi to usok tayo di kalman kat imanugot me. Nasayat mo nga rin no kasta. Saan tayo? Naparikot ta basto. Wen, Manong. Nimbag nga rin ta imanugot ni Manong Tiocho. Manong ay tinted na kwartakin ka. Awan petinted na Manong. Sa kakano, ti mapan makasalita kang kwarat sa katibos. Sige. Mapana kita yan da, inton malam. Ibagam ka na kiti kakadwam, tay tuloy tayo ti trabaho, inton Sabado. Wen, Manong Poldo. Iteks ko day, tamit layang. Agim impaki ka mo't lakay. Anya kalaki din bakit? Ituloy mi ti trabaho mi ita. Apay, ada na biro kanyo a financer? Imanugot ni Jojo akalugaran tayo. Iso ti financer mi ita, bakit? Kat, ada inted na nga abas tuyo? Kwarta tinted na. Da kami ti makamo amang i-budget. Ay kat nasaya at ano kasta? Say-saya atan yung ti trabaho yo, tapno makabawi kayo, itilugi yo. Ay katwa na. Matik daytan bakit? Aywan gayam. Binayadam ka no matibagas nga inutang ko, iti tersena. Nalpasan. Kinisiyak tinted ni Jojo. Apang abas to mi. Iso pa lang timbayad ko. Ni, kita ama. Abangan no agreklamo, dagiti kakadwam nga agtrab-trabaho. Nyalaki din na ya bakit? Siyak ti makamo. Daanag mo na ya. Carlo, naibusin tayo basto tayo. Awagam ni Jojo. Tamangtid man dito kwarta. Mano alawas lang tinapalabas, sipod ng tid ni Manong Tiocho, Manong Poldo. Naibusin day chay. Anya kalaki din na ya. Ibagak ka diyan na ibusan, no dapay. Nagkumik ka mo tayo. O sige Manong, awagak inton madamdama. Na, apay madamdama pa langay. Mabalin mo nga itamot langay. At dapat matibagas kan si datayo Manong.
Nuan niya timbaga Carlo iso taramidam. Laglagi pa, masyak tipos dito eh. Mala, awagam itamod lang. Ibagam amang te dito kwarta, tanay busin te basto tayo. Laki ini. Asino dyan mawag, Jojo Lakay? Ni Carlo bakit? Anya timbaga na. Kwarta man na. Naibus ka no ti abastuda. Manan? Kaano lang idinangtad kay ti kwarta kadakwada ah. Naitangarod ka. Dakkel matan ti gastos mo iti usok dalakay. Nakalista mo't kiti amin. Masurot lat at itulagan mi kan puldo. Bakit? Nakalista amin. Ngam, adamat lang at ati gunggo nam di talakay. Manumat ti dinawat da. Ngam, awan pa himat tinayrimit daken ka. Ano sanda ti aguray bakit? Sanda pa'y anak kagiling. Iso talagang awan. Kat, itad mo nga rudmanan ti kwarta daw dawatan da. Ewan na. Las da ito yan. Ibagak mo't lang arugyan dan tigiling. Kapilitan ah. Ang mga nukarkaro a dumakkel ti gastos mo, kat awan to ti agsubli. Di si kama ti malugi. Wen, bakit? Amok daytan. Ada ka di mo't lang inrimit da puldo. Awan pa'y nga rod nanang. Kay no mano abulan ang tinapalabas. Kinapudno na. Dakkel matan ti gastos mi kanila kay ko kadakwada nanang. Imposible matano awan pa'y naila ko da. Isumat ti kunada nanang. Ibagam kanila kay mo. Tama pa na bisitaan ti pagtrab-trabahuan da kita. Iti kasta. Maamuan na mailaang ti puno akasasaad da. Wan nanang. Narigat ti agfinanser no maminsan. Nagruna no awan kasuratan. Narigat ti agtalag iti sabali a tao. Tadi tay ammo ti kapanunuotan da. Day tamat lang ti may sa pagdandanagak nanang. No awan ti may rimit da. Ay awanon. Dakkel alugi mi kinila kay ko. Sapay la kuma. Tama pagtalkan da kita at tao, anak ko. Manong Pulto, ape nga limlim nga yung tida dumapalito. Shh! Ang iwat mo ka disi ka, Carlo. Ape met nga kastangay, Manong. Ha? Ang mga numakadlaw ni Manong Jojo, kaya nakita katrabawan tayo. Saan da makadlaw? No saan ka nga gipulong? Ang ay mati... Carlo, asino ti boss dito aya? Ha? Siyak mo noan niya timbaga. Iso ti masorot. Nalamag. Wait, Manong. Di ka madanagan. Ikang kay tibingay mo no mailako da gito. Ngam niya. Di mo padpadasin da gipulong iti ore asino man. Tatalaga adakis ka kanyak no aramidam na ita. Oh, adda ka matgayang puldo. Adalamapan ko katangan ni Jesentro bakit? Anya ti mapan mo gatangan. Usaran mi jay usok ah. Anya laki din. No kasta, agsubli ka matla adagos. Kahit kapilitan ah. Ang mga nusan nga mo da Carlo, teraramidin da jay. Agtugaw ka nga ro doon, tamang idasarak iti kanam. Nya masida ay. Bukal man na isula ang matisida. Mala, igawan na mga raw. Tagpasintro pa, hinton madamdama. Manong Pulto, pinayaban na kanumet. Agtugaw ka, tagsarita ta. Wen, may papanitian niya Manong. Itad ko, tibingay mo. Piyangay ko. Bingay mo, itindulin ko ang palitok. Anya. Awata mo. Di ka pala ginarti dita. Yo, kwalta na ito yan. Manong, mabuti nga. Alam kay din. Naging kabaylaan mo dita. Manong, ati. Di mo ibagbaga kadagiti kakadwata ti may papaniti da ita kwarta.
Si kalang tinikak. Numaamon da. Amuklatan na si katinangidanan kadakwada. Nawatam. Kumusta kayo matinditoy, Carlo? Okay lang, bet, manong. Ado ka di ba't lang tibalitok? Saan pa nga nalpas tigiling, manong? Kaano nga tabalpas? Ito sumalo no alawas siguro. Tibos yung ay. Awan ni manong puldo dito eh. Nagawit iti kalman. Kaano nga agsubli? Bigat tiyak sa pa, manong. Dumagasak nga ron dito ayanda. Tapno makapagsarita kami man. Nasaysayat pa, manong. Isto kami ti agris desisyon dito eh. May mayat to na kayo adwat agsalita. Face to face. Kumusta nga Puldo? Anda ka diti may remityo? Isungarod nga mayak dito balayaw, manong. Umay ko ito, tibunga ti bannog me, iti manwapulan. Ne, daytoy lang. Uwan manong, basit nga rin tinornong. Awan pa'y sama ti 10 grams dito eh. Ha? Ay, diya ka mo ah. Si kamot tin ti makamo amang ilako, manong. Anya, saan pa'y nga umanay daytoy akasukat ti amin nagastos ko ah. Ano sampay lang, manong. Adan to, ti pa nagswerte tayo. Anya, Mala manong, pakada kon, tado pa ti trabaho nga guroray. Iyumay kon tumanay, no adda maornong. Day tala ang tinrimit da abalitok ken kalakay. wan. Isulang matinyag ni Puldo itay. Anya lakit din. Kaslaawan pa'y 10 grams dita. Talagang awan bakit? Ay awanan. Lugi ka dita. Naimbag ko man nung nagsubli ti puunam. Day tangarod bakit? Gumawan man. Sana mabaling ay pilit ko no daytoy lang tirimuar. Anya nga ron ti planom ita. Kayat mo pa iti agbalin a financer da lakay. Diyak makapagpanunutan na imbag bakit? Diyak mo. No siyak ti sika. Isardeng mo pa'y laang. Doktalam no apay aday talaang ti inrimit daken ka. Amangan no inla ko dagaya man iti sabali ti daddo maabalitok da. Inlimit ka din ni manong puldo ti basit abalito kada kayo. Wen, diyak karoon mo. Nung ituloy ko pa iti mangiruwari da bastoyo. Dakkel mo't ngamin ti lugay. 10 grams lang tinrimit na. Manong, ibaga ko ti pudno. Basit, tinilimit ni manong puldo ngamin. Ilimlimyang na dati daduma, ibulsa na. Kinapudno na, adati na ilakonan. Anya. No, sakti na kayo. Saan kayo na mangiluwal yat si kwarta? Ngamin, luklukwin na kayo ni manong puldo. Italayang anamak, Idi siya ka mismo tinakakita iti nalabit na. Isugayam abasit mo nung abalitok. Tailimlimyang na tinadumaya. Ulit ti siguro na pinansyal mi. Nagsulindel mo talayang manong. Anya. Nakapagpanunot ka rin, manong Jojo. Mangtid ka man ni ti basto mo ya. Ta ituloy mo ti agtrabaho, Inton Martes. Pasensya kan. Ngamdya akong kaya tagbali na finanseryo. Ha? Nyalaki din, manong. Sayang mo ti oportunidad. Ang mga nung makabawi tayo ita, manong. Kasano nga rot ang makabawi tayo? Na ilamlamang mamatibalitok na irimidyo ma. Manong Jojo. Kinasarita dakdag iti tauham. Isungam mo kundi amin. Ha? Ladingitag. Ngamdya kon kaya tagbali na finanseryo. Dakkel tilugi kiti damo. Kadyak kayat amanayonan pa'y dayta. Na.
Sino ka dagiti tauan ko, tiyan nagipulong ka manong. Aramid na kita. Anya laki din. Di ka naglibak. Tadda impakita da pa maneknek. Ha? Agsapul ka laangan iti sa bali a finanser mo. Manong. Numan pa'y taadda mapirukam. Di mo aramidan kan kuwa na tikas iti naramid mo kanyak. Ganti mo na a finanser mo. Nalawag. Unayin da ita, Jojo. Mangyaw awan mo. Na, di mo man ipabasol iti sa bali at tao dagiti kamali ang desisyon mo iti biyag si Kapoldo. Mayatin di plano ba kayo? Rogyan mi kuman ti trabaho inton Martes. Uy. Si kalaangan ti agtrabaho inton Martes, tapi manawon dagiti trabahador mo. Awan mo't laang ti pinanser mo, tanadismaya iti aramid mo. No agsasaw ka, Biki, kasladam mo, Mike. Amok ti aramid mo. Inlamang mo ti daddo maabalitok nga irimityo kuma kini Jojo. Sana po no da ita. At dato ibidensya iso adi ka makapaglibak. Na ita manggundawa iti pada matao ngamin ti ammom. Anya nga ita, nagsurrender ang ti finanseryo. Nagadabak nang dito. Makabiro kak to, iti mayat a financer. Ngam iti dayja, Jojo. Apay, iso lang nga yata da kwartara. Wan ano, dapay mayat. No awan ngay. Ay, agbalbaliw ka ngaminan. Laglagi pam, ano man ang gundaway ka, saan da ka abendisyonan ti namarswa? Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ni Froilan akaanakan taman ng tilimabas lakay. Kanayon mo tin amasapa na dya atao. At lalaki din ay Mersol, bakit? Anya ko bata kanayo na masapan ni Froilan? Mas daawak laang no sa dino ti papapanan na. Kanayon mo't nga minan amasapa. Inton kwan, malam ti panagawid na. Ang mga no adamatin pagtraptabahuan na. Day tati kayat ko amaamuan, goryo lakay. Eh no kayat mo amaamuan ti isong bati sa lusot mo. Eh sumis mo ti pagdamagam. Wano saan, mapangka iti balida ta nusyak. Awan ti amok tita. Wan, mapanak to ija balayda, no awan ti aramidag. Curious laang datao, no anya ti mapaspasamak iti biyag, dayjay at tao ita. No kasta, adagayam training ni Froilan. Iso akanayon amasapa arumwar kabagays. Ay, wan ka ba, guys? Ag-training, sakbay nga gabrod. Ay kamayat angarod no kasta kabagays. Anya ang lugar nga iti papanan na numalpas ti training na. Ay, dahita ti Jakon na saludsod ka ba, guys? No agabrod ni Froilan akanakag. Amang no bumaknang da. Masapul nga agin sisingpet mo tanda tao. Tapno ada pa kay ranudan no kwa. Kanya ti kong kunam ka ba, guys? At ang tanamitim ka butay. Ay, ay tikunak. Mayat no agabrod ti anak mo kabagays. Adanton pa kay ranudan may. Naimbag man, tada kwarta gastusen na. Ay na, utang ti daduma ka ba, guys? Ay, kita ektaw no, damay tulong kaw kabagays. Idiritsok to nga ita, di ti kaanakak. Ay, wala. Agyaman at launay ka ba, guys? Di mo pa ikut-kut siya da ito'y akwarta si Kaguriyaw. Anya laki din ay. An mo ta 5,000 ay. Tulungak te kaanakaklakay. Kaanakan? Wal, madamagayam ti training ni Froilan ita. Agabrod ka na o. Kit,
Mangtedak iti kwarta ken kwa na lakay. Anya, adan samot mo din ti madi a plano ma. Mangtedak tapno damat may tulong takadakwada. Di ka madanagan. Tadamat tay kunada return of investment. Sigamat gaya man ti Mirasol. Ada ka di bagam? Ay, idi kalman payapad padaanan ka kaanakan. Apay ka di ante. Ada ka di bagayo? Ada kwarta nga itad ko ken ka. Ha? Oh. 5,000 na ita Oh. Para itaan niya ti kwarta nga ita John de. Aramatan para iti training mo kaanakan. Nadamag ko nga may na madama ti training mo. Tulong may ka ni uncle mo dayta. Tapno makapag-abroad ka matan. Ne? Agyaman ang na ante. Talaga kasapulak ti kwarta ita. Awan anyaman nakaanakan. Lalaingam ti ag training tapno makapag-abroad ka adagaws. Tatang, mas dawak man kini ante Mirasol. Apay na ante Mamirasol, Froilan. Nang tedi ti kwarta tatang. Nas dawak, dajak namnamain nga daited na. Pagyamanam ken ante manakaw. Tatang, agduwa-duwa lang amang gastos dito. Iti niya makagapaw. Ngagdwa-dwa ka anakaw. Amangan ko na kung damot namnamain na akasukat ti kwarta nga inted na, tatang. Tatang, panag ko na yo. Gastusot nga tadagos ti kwarta no saan ba? Ay katadaking ka aday ta. No kasapulam, di gastusam. Angam no saan, itulin mo pa'y laang. Tapno da pakit manay manakaw. Na, kunaklakit din no nakaturog kan, Froilan lakay. Bakit? At dati na nagapampanunutag. Anya day talakay. Ti kwarta nga inted na ti Mirasol di kalman. Diyak amo no apay. Kanya tataramidak. Anya kalakit din lakay. Day talagayam. Apay, mabuteng ka amang igastos iti kwarta nga inted ni Antem. Madanagan ak nga rod bakay. Amangan ko na kung addanam namain na akasukat ti kwarta nga inted na. Saan mat siguro akas tati ka panunutan ni Antem lakay. Samaysa, saan ka di anay bagam kanyak akurang ti kwarta agastusan? Usaram kit dit inted ni Antem. Kusamat nga inted na dayta, saan mo mat adinawan? Ginatang kunti pa-reserve ko ang washing machine iti kumarek, nana. Ay no siyak, sa anak pa'y agumatang. Apay nga, nana, sayang mo't dayjay. Wala, tawang pa'y makwartak. Ti kunam kanya, kat adaindulin mo 5,000. Ay awanan na, intulong ko iti kaanakak. Anya? Agab-abroad nga min ni Froilan. Isu nga inted ko pa'y laang kinkwana ti kwarta may. Nakatulong ka nga agpaiso. Ngam awan mo tan tinabati para iti pamilyam. Ay, okay laang. Kasano ko mga agbalin nga okay ti kasta, nana. Nya lakit din. Okay laang, tadakkel tumat ti agsublay no kwa. Di mo amaw tay kunada return of investment aya zenay. Wan ngam awan mo tan ti washing machine mo. Ay adan to urayak laang nga ag-flight ti kaanakak. Adan to amagan no agdoblay wano agtriple pa iki di ti kwarta ka Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti training mo lakay. Pun nga rod bakit? Urayak lang ti flight ko. Say-saya atam ti trabaho mi jay
Agan-anad ka, tapno di ka maaksidente. Uin bakit? Amok dagitan. Ada ka di pa'y pagpletem, ama pan iji airport? Adapay na bati a kwarta nga inted na antimirasol kanya. Nasayat mat nga rudno kas talakay. Awan mat nga minti iniggamak. Imbayad kun iti utang tayo. Di ka matanagan bakit? Nagsulduak, agpaw, itak to dagos ken ka. Innam abolan tinapalabas, sipod nag-flight da dya a proylan. Gam chocolate lang, mat kan sabaw tinaramanak. Anya laki tinaya bakit? Di ka pa'y agyaman. Tauray kaskasano kat ada naramanam. Kurang day jay lakay. Anya, Dakal matinay tulong takin ni proylan, edi madam ati training na. Nang tedak iti 5,000 ken kwa na lakay. lukas ta. Namnama am gada kasukat ti 5,000. Ngayon tulong mo iti kadakam. Ay, siyempre Saan mo mabalin at thank you laang day jay alakay. Lukas tagayam ti planam. Di kalata ko man timulong bakit? Kusa nga inted mo. Ita, nagsingir ka. Anyan. Ay, linuluko na ita. Agkapi kayo pa'y antimirasol. Ay, agyaman na klaunay, Delia. Anya nga minti umay mo ibaga, anti. Imbayak, ta singirek ti bayad ti utang nila kay Mau. Utang? Wan, ti utang nila kay mo kanya kadiyo pa'y nabayadan. Ah, kaano nga'y utang nila kay ko kada kayo, anti? Di ka kadiagin dedeam mo dita. Ambok nga amaw, ti may papaniti da ita abanag. Mano, kaano nga imutang, anti? Awan mo tinadakdakamat na kanya nga imutang kada kayo. Agbayad kayaw, wanaw kayat yaw, tay pabarangay kayaw, Anya? Kumusta ka matandita abroad, Froilan Lakay? Makapabannog nga ron bakit? Awan ti usto nga ina na. Manusan lata, tawan mo't pagpilyak. Agtip-tipidak matkiti alakay. Di ka madanagan. No makaurnong tayo, sana na masapul nga agabrod ka. Aywan gayam, imay ni Auntie Delia ay di napalabas nga aldaw. Anya ti imbaga na bakit? Agsingsingir lakay. Tibayad ka no ti utang mo kenkwana. Utang. Anya nga utang ti bagbaga na. Ada ka no mat utang mo kenkwana lakay? Awan amok nga utang ko ken kuana bakit? Sigurado ka, awan ti inut-utang mo akwarta kenkwana. Awan ko nang langarutin. Sigurado ako di bagbagak. Kasaritam to. Saludsudom ken kuana. No anya nga utang dayta. Mano, kano kaano nga inalak. Wano, ti 5,000 nga inted na kanyak. Iti, tidakdakamaten na. Anya? Kumusta nga, Delia? Ada ka di may tadiyaw? Anya ngamin nga utang ti bagbagayo, anti. Anya lakit din. Nalipatan yaw ti 5,000 nga inutang nila kay Mau. No kasta, ti 5,000 nga intulong yu kanila kay ko idi, ti pagpabayadan yu, anti. Wan, das ka nabayadan na dayjay, no di na kayat ti may pabarangay. Plus interest na, tamano abulan ma at sipod inutang na dayja kwarta. Okay, ante. Kanaw nga agbayad ka. Inayon mo matlaang ti interest ti utang yo tapno malpasan. Anya? Ada pa'y gayam interest na, ante? Ay ka talagang adda Uray aseno pa'y ti pagutagam. Talagang adda interest na. Mano abulan asaan anabay bayadan dayjay.
Da kayo pa'y man lati makaamo iti apo ko yu, tata. Sa dino ti papanamaya, Delia. Mapan ko alaan ti impawit nila kay ko, abayad ti utang na kani Auntie Mirasol. Anya nga utang na dahi anak ka. Tay 5,000 nga inted ni Auntie, idi madama ti training ti anak yu, tatang. Agsingsinger ni Auntie, plus interest na kanupay. Ay, naglokaw. Itod na, sa itay, pabayad na. Anya laki dahin. Adda magayam tor orayan na kasukat ti tulong na. Awan ti oras ko ang makiapa ka ni Auntie. Iso nga bayadak langan tapno malpasan. Kan tapno awanan ti utang tayo ana imbag anakem kadakwada, tata. Ay, sa bagay mo't kidi agbayad tayo langan, tapno awan maibagana. Anya laki dahin. Itad kun ti 5,000 abayad ti utang nila kay ko, Auntie Mirasol. Naa, 5,000 lang ti bayad na. 5,000 ka no lang matintad yung kanila kay ko, Auntie. Bastit lang timpawit nila kay ko. Ayan nga, iti interes na. Interes? Wide! Rumbang laang abayadam ti interes na. Ngamen, no saan ko nga impabulod ti kwarta kanila kay Mau, kat pinagnegosyo ko ma. Didakkel ko mama ti ganansyak. Anya? Danda ni makatawan ti kwarta nga inala na kanyak. Kayat na asawan day ta, masapul a doble ma ti bayad yaw. 5,000 a principal, 5,000 nga interest. Ada pa'y balance yaw a 5,000 kanyak. Anya? Nagdakkel, Auntie. Iso nga rod ti kayat ko asingirin. Sa maysa, apay nga agreklamo ka, kat inusar mo nila kay mo dadya a kwarta para iti panagabroad na. Binayadan min ti kwarta nga intedyo, Auntie. Ti kayat yu pa'y gayam? Doble ti bayad na? No kastamat laang, saan kay latan kumaanang ted, Auntie? Di ka ba't agbain iti kastangar aramidem si Kabirasol? Anya laki din lakay. Siyempre, kapilitan nga agdiskarte tayo tapno dalamutin tayaw. Wala. Ingam tinasaya at kumaawagas San akas ta? Ti malagip ko kat inted mo ti 5,000 iti kadakam. Takas na ko nam akayat mo ti tumulong. Ita, ibagam kiti, nga utang na dyan. Ti kayat mo pa'y kat doble ti bayaran ta. Ay! Awan ti bibiyang baw. Na, Basta siyak, ada urayag 5,000 nga interes ti kwarta nga impautang kaw. ipatangkin na. Diyak amukin ka, Mirasol. Anya dinadamag ko na. Pinagbalin mo mat kano nga utang ti kwarta nga intulong mo iti kaanakan nyo. Ay, rumbag lang agbayad da. Taginastos da ti kwarta, Zene. Wan ang tulong yumot kano dayjay. Saan mo't adimawat ni Froilan iti kwarta kada kayo? Uray basta bayadan da dayjay. Ada pa'y 5,000 a balance da. Iso ti urayag. Amo yun na. Saan anasaya at ti kasta? Gaputan na gabrod ti kaanakan nyo pag kwartaan nyo matan. Narigat matlaang ti agtrabaho iji abroad, nana. Idi pa'y napalabas alawas nga urayag ti bayad si Cadelia. Ha? Nagbayad ak matan, Auntie. Naisubli kon ti 5,000 nga intedyo iti asawak. Anya? No kayat yung ad na interest na, mang tedaklatan iti 2,000. Tapno malpasan ti saritaan. Diyo kuman sobraan ti singiran yo kada kami. Anya sobra nga ibagbagam dita? Sana sobra na jay. Sakto laang. Ta-abroad ma, tinangusaran nila kay Mau. Talaga 2,000 lang ti maited ko, Auntie. Bali 7,000 tinagbalinan ti 5,000 at tulong nyo iti asawak. No kasta nga raw, agkikita tayaw iti barangay haul. Di kay madanagan, Auntie.
No agreklamo kayo, sumango kami. Saan nasaya ti kastangar aramida niyo? Mamirmiraot lang arudan na tao, pagkwartaan niyo pa'y. Saan agaputan nagabrod nila kay ko, kit adon ti kwartami. Mapanak ni barangay haol, takasaritak ni Kapitan Lakay. Di mo't banggapan. Ti agreklamo Mirasol. Awan mo't lang ti maghanap mo dita. Pakaibabay na lang dita. Ay sana mabalain. Ya, Tutang katrumbang laang ang mabayadan. di pilit. Kalukon ti kasta mindset. Bakit? Noon datintin mo, di mo ipabayad. Tulog ka ron. Basta, ag-reportak ija barangay haul. Ay, naku, nagpuskulro pa na ito yung kasawa ka po. Di mo ipapilit ti kahit mo. Tas sigurado ba't lang amaabak ka? Amagano katawaan na ka ba ijay? Kundi itad ka kanuman, ngam ipabayad mo matlagayam. Kaya't mula ang pagkwartaan ti ka anakam anagabron. Ang lalaki tinday sa ugalim. Agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ni Froilan akaanakan taman ng tilimabas lakay. Kanayon mo tin amasapa na dya atao. Ang lalaki din ay Mirasol, bakit? Anya kumata ka na yun ang masapan ni Froilan. Mas daawak laang no sa dino ti papapanan na. Kanayon mo't nga minan amasapa. Inton kwan, malam ti panagawid na. Ang mga noadamat yung pagtraptabahuan na. Day tati kayat ko amaamuan, goryo lakay. No kaya't mo amaamuan, ti isong bati sa lusot mo. Sumis mo ti pagdamagam. Wano saan, mapagkaide balida ta nusyak. Awan ti amok tita. Wan, mapanak to ija balayda, no awan ti aramidag. Curious laang datao, no anya ti mapaspasamak iti biyag, dayjay at tao ita. No kasta, adagayam training ni Froilan. Isu akanayon amasapa arumwar kabagays. Ay, wan ka ba guys? Ag-training sakbay nga agabrod. Ay kamayat angarod no kasta kabagays. Anya ang lugar nga iti papanan na numalpas ti training na. Ay, day ti Jakon na saludsod ka ba guys? No agabrod ni Froilan akanakang. Amang no bumaknang da. Masapul nga agin sisingpet mo tanda tao. Tapno ada pa kay ranudan no kwa. Kanya ti kong kunam ka ba guys? Itong tanamitim ka butay. Ay, ay tikunak. Mayat no agabrod ti anak mo kabagays. Adanton pa kay ranudan may. Naimbag man, tada kwarta gastusin na. Ay na, utang ti daduma ka ba guys? Ay, kita itaw no, damay tulong kaw kabagays. Idiritsok to nga ita, di ti kaanakak. Ay, wala. Agyaman aklaunay ka ba guys? Di mo pa ikut-kut siya da ito'y akwarta si Kaguriyaw. Ang lalaki din ay, an mo ta 5,000 ay. Tulungak te kaanakaklakay. Kaanakan? Wal, madamagayam ti training ni Froilan ita. Agabrod ka na o. Kit, Mangtedak iti kwarta ken kwa na lakay. anya, adan samot man din ti madi a plano ma. Mangtedak tapno damat may tulong takadakwada. Di ka madanagan. Tadamat tay kunada return of investment.
Mirasol. Adda ka di bagam? Ay, idi kalman payapan padaanan ka kaanakan. Apay ka di ante. Adda ka di bagayo? Ada kwarta nga itid ko ken ka. Ha? Mm, Oh. 5,000 na ita ah. Oh. Para itaan niya ti kwarta nga ito yun de. Arabatan para iti training mo kaanakan. Nadamag ko nga may na madama ti training mo. Tulong may ka ni uncle mo dayta. Tapno makapag-abroad ka matan. Ne? Agyaman ang na ante. Talaga ka sa pulak ti kwarta ita. Awan anyaman na kaanakan. Lalaingam ti ag training ah. Tapno makapag-abroad ka adagaws. Tatang, mas dawak man kini ante Mirasol. Apay na ante mamira Saul Froilan. Nang tediti kwarta tatang. Nas dawak. Dajak namnamahan nga daited na. Pagyamanam kan ante manakaw. Tatang, agduwa-duwa lang amang gastos dito. Iti niya makagapaw. Ngagdwa-dwa ka anakaw. Amangan ko na kung damot namnamahan na akasukat ti kwarta nga inted na, tatang. Tatang, panag ko na yo. Gastusot na tadagos ti kwarta no saan ba? Ay katadaking ka aday ta. No kasapulam di gastusam. Angam no saan. Itulin mo pa'y laang. Tapno da pakit manay manakaw. Na, kunaklakit din no nakaturog kan, Froilan Lakay. Bakit? Adda tinaw nagapampanunutek. Anya day talakay. Ti kwarta nga inted na anti Mirasol di kalman. Diyak amo no apay. Anya tataramidak. Anya kalakit din lakay. Day talagayam. Apay, mabuteng ka amang igastos iti kwarta nga inted ni Antem. Madanagan ak nga rod bakit? Amangan ko na kung adda namnamahan na akasukat ti kwarta nga inted na. Saan mat siguro akas tati ka panunutan ni Antem lakay. Samay saan ka di anay bagam kanyak akurang ti kwarta agastusam? Usaram kit dit inted ni Antem. Kusamat nga inted na dayta? Saan mo mat adinawan? Ginatang kunti pa-reserve ko ang washing machine iti kumarek, nana. Ay no siyak, sa anak pa'y agumatang. Apay nga, nana, sayang mo't dayjay. Wala, tawang pa'y makwartak. Ti kunam kanya, kat adaindulin mo 5,000. Ay awanan na, intulong ko iti kaanakak. Anya? Agab-abroad nga min ni Froilan. Isu nga inted ko pa'y laang kinkwana ti kwarta may. Nakatulong ka nga agpaiso. Ngam awan mo tan tinabati para iti pamilyam. Ay, okay lang. Kasano ko mga agbalin nga okay ti kasta, nana. Nya lakit din. Okay lang. Tadakkel tumat ti agsublay no kwa. Di mo amaw tay kunada return of investment aya zenay. Wan ngam awan mo tan ti washing machine mo. Ay adan to Urayak laang nga ag-flight ti kaanakak. Adan to. Amagan no agdoblay wano ag-triple pa iki di ti kwarta ka Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti training mo lakay. Wan nga rod bakit? Urayak lang ti flight ko. Say-saya atam ti trabaho medjay Agan-anad ka tapno di ka maaksidente. Wan bakit? Amok dagitan. Ada ka di pa'y pagpletem ama panidya airport? Adapay na bati a kwarta nga inted na anti Mirasol kanya. Nasayat mat nga rod no kastalakay. Awan mat nga minti iniggamak. Imbayad kun iti utang tayo. Di ka matanagan bakit? Nagsweldo agpaw, itak to dagos ken ka.
Gam abolan tinapalabas, sipod nag-flight da dya a Proylan. Gam chocolate lang, mat kan sabaw tinaramanak. Anya laki tinaya bakit? Di ka pa'y agyaman. Tauray kaskasano kat ada naramanang. Kurang day jay lakay. Anya, Dakal matinay tulong takin ni Proylan, di madam ati training na. Nang tedak iti 5,000 kan kwa na lakay. lukas ta. Namnama am gada kasukat ni 5,000. Ngayon tulong mo iti kanakam. Ay, siyempre Saan mo mabalin at thank you laang day jay alakay. Lukas tagayan ti planong. Di kalata ko man timulong bakit. Kusa nga intad mo. Ita, agsingir ka. Anyan. Ay, linuluko na ita. Agkapi kayo pa'y Auntie Mirasol. Ay, agyaman na klaunay, Delia. Anya nga minti umay mo ibaga, Auntie. Imbayak, ta singirak ti bayad ti utang nila kay Mau. Utang? Wan, ti utang nila kay mo kanya kadiyo pa'y nabayadan. Kaano nga'y utang nila kay ko kada kayo, Auntie? Di ka kadiagin dedeam mo dita. Ambok nga amaw, ti may papaniti da ita abanag. Mano, kaano nga imutang, Auntie? Awan mo tinadakdakamat na kanya nga imutang kada kayo. Agbayad kayaw, wanaw kayat yaw, tay pabarangay kayaw, Anya? Kumusta ka matandita abroad, Froilan Lakay? Makapabannog nga ron bakit? Awan ti gusto nga ina na. Manusan lata, tawan mo't pagpilyak. Agtip-tipidak matkiti alakay. Di ka madanagan. No makaurnong tayo, sana na masapul nga agabrod ka. Aywan gayam, imay ni Auntie Delia ay di napalabas nga aldaw. Anya ti imbaga na bakit? Agsingsingir lakay. Tibayad ka no ti utang mo kankwana. Utang? Anya nga utang ti bagbaga na? Ada ka no mat utang mo kankwana lakay? Awan amok nga utang ko kain kuha na bakit? Sigurado ka, awan ti inut-utang mo a kwarta kankwana. Awan ko nang langarutin. Sigurado ako di bagbagak. Kasaritam to. Saludsudom kin kuha na. No anya nga utang dayta. Mano, kano kaano ngay nalak? Wano, ti 5,000 nga inted na kanyak. Idi, tidakdakamatan na. Anya? Kumusta nga, Delia? Ada ka di may tadiyaw? Anya ngamin nga utang ti bagbagayo, Auntie. Anya lakit din. Nalipatan yaw ti 5,000 nga inutang nila kay Mau. No kasta. Ti 5,000 nga intulong yu kanila kay ko idi, ti pagpabayadan yu, Auntie. Wan, nas ka nabayadan na dayjay, no di na kayat ti may pabarangay. Plus interest na, tamano abulan mat sipod inutang na dayja kwarta. Okay, Auntie. Kanaw nga agbayad ka. Inayon mo matlaang ti interest ti utang yu tap numalpasan. Anya? Ada pa'y gayam interest na, Auntie? Ay ka talagang adda Uray aseno pa'y ti pagutagam. Talagang adda interest na. Mano abulan asaan anabay bayadan dayjay. Da kayo pa'y man lang ti makaamo iti apu ko yu, tata. Sa dino ti papanamaya, Delia. Mapan ko alaan ti impaw it nila kay ko, abayad ti utang na kani Auntie Mirasol. Anya nga utang na dayta anak ka. Tay 5,000 nga inted ni Auntie, idi madama ti training ti anak yu, tatang. Agsingsingir ni Auntie, plus interest na kanupay. Ay, naglokaw. Itod na, sa ita ipabayad na. Anya laki dain. Adda magayam tor orayan na kasukat ti tulong na. Awan ti oras ko ang makiapa ka ni Auntie. Iso nga bayadak langan tapno malpasan. Kan tapno awanan ti utang tayo ana imbag anakem kadakwada, tata. Ay,
Sa bagay mo't kidi agbayad tayo langan, tapnawan may bagana. Anya laki din. Itad kun ti 5,000 abayad ti utang nila kay ko, Auntie Mirasol. Naa, 5,000 lang ti bayad na. 5,000 ka no lang matintad yung kanila kay ko, Auntie. Bastit lang timpawit nila kay ko. Ayan nga, iti interes na. Interes? Wine! Rumbang laang abayadam ti interes na. Ngamen, no saan ko nga impabulod ti kwarta kanila kay Mau, kat pinagnegosyo ko ma. Didakkel ko mama ti ganansyak. Anya? Danda ni makatawan ti kwarta nga inala na kanyak. Kaya't nasa wenday ta, masapul a doble ma ti bayad yaw. 5,000 a principal, 5,000 nga interest. Ada pa'y balance yaw a 5,000 kanyak. Anya? Nagdakkel, Auntie. Iso nga rod ti kayat ko asingirin. Sa maysa, apay nga agreklamo ka, kat inusar mo nila kay mo na dya a kwarta para iti panagabroad na. Binayadan min ti kwarta nga interview, Auntie. Ti kayat yu pa'y gayam? Doble ti bayad na? No kastamat laang, saan kay latan kumaanang ted, Auntie? Di ka ba't agbain iti kastangar aramidem si Kabirason? Anya laki din lakay. Siyempre, kapilitan nga agdiskarte tayo tapno dalamutin dayaw. Wala. Ingam tinasaya at kumaawagas San akas ta? Di malagip ko kat inted mo ti 5,000 iti kadakam. Takas na ko nam akayat mo ti tumulong. Ita, ibagam kiti, nga utang na dyan. Ti kayat mo pa'y kat doble ti bayaran ta. Ay! Awan ti bibiyang baw. Na, Basta siya, ada urayag 5,000 nga interes ti kwarta nga impautang kaw. ipatangkin na. Diyak amukin ka, Mirasol. Anya dinadamag ko na. Pinagbalin mo mat kano nga utang ti kwarta nga intulong mo iti kaanakan nyo. Ay, rumbag lang agbayad da. Taginastos da ti kwarta, Zene. Wan ang tulong yumot kano dayjay. Saan mo't adimawat ni Froilan iti kwarta kada kayo? Uray basta bayadan da dayjay. Ada pa'y 5,000 a balance da. Iso ti urayag. Amo yun na. Saan anasaya at ti kasta? Gaputan na gabrod ti kaanakan nyo pag kwartaan nyo matan. Narigat matlaang ti agtrabaho iji abroad, nana. Idi pa'y napalabas alawas nga urayag ti bayad si Cadelia. Ha? Nagbayad ak matan, Auntie. Naisubli kon ti 5,000 nga interview iti asawak. Anya? No kayat yung ad na interes na, mang tedaklatan iti 2,000. Tapno malpasan ti saritaan. Diyo kuman sobraan ti singiran yo kada kami. Anya sobra nga ibagbagam dita? Sana sobra na jay. Sakto laang. Ta-abroad ma, tinangusaran nila kay Mau. Talaga 2,000 lang ti maited ko, Auntie. Bali 7,000 ti nagbalinan ti 5,000 at tulong nyo iti asawak. No kasta nga raw, agkikita tayaw iti barangay haul. Di kay madanagan, Auntie. No agreklamo kayo, sumango kami. Saan anasaya ti kasta nga aramida niyo? Mamirmiraot lang aruden da tao, pagkwartaan niyo pa'y. Saan agaputan nagabrod nila kay ko, kit adon ti kwartami. Mapanak iti barangay haul, takasaritak ni Kapitan Lakay. Di mo't panggapin. Ti agreklamo, Mirasol. Awan mo't lang ti maghanap mo dita. Pakaibabay na lang dita. Ay sana mabalain. Da, Tutang katrumbang laang ang mabayadan. di pilit. Kalukon ti kasta mindset. Bakit? Nood dati intin mo. Di mo ipabayad.
tulog ka ron. Basta, ag-report ak ija barangay hall. Ay, naku, nagpuskul-rupa na ito yung kasawa ka po. Eh, di mo ipapilit tiket mo. Tapos sigurado ba't lang amaabak ka? Amangan no katawaan na ka ba ijay? Kundi itad ka kanuman, ngam ipabayad mo matlagayam. Kaya't mula ang pagkwartaan ti ka anak ang anak abroad. Ang lalaki tinday sa ugalim. Agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.